Channel chotchuka kuno kwathu ku Malawi cha Bakili Muluzi TV chatulutsa video ya nyuwani pa tsamba lawo la YouTube chimene ayipanga title kuti u running mate aumvera fungo ayambapo kutukwana. Ndiye mu video imeneyi akukamba makamaka zokhudzana ndi olemekezeka Atupele Muluzi ndi chipani chawo cha United Democratic Front. Mu video imeneyi a Bakili Muluzi TV akunena kuti Atupele Muluzi komanso abambo awo olemekezeka mtsogolakali wopuma olemekezeka bambo Bakili Muluzi alandira ndalama ku mcp kuti asokoneze mavoti. Ndiye zimenezi zikuoneka kuti zakwiyitsa makamaka anzathu ochikonda chipani cha United Democratic Front monga bambo Zubeir Muhammad Hassan amene akuyankha video imeneyi kuti a Bakili Muluzi TV ndi ng'ombe zapangolo zochita ganyu ku chipani cha Democratic Progressive Party, dpp. Nde video ya Bakili Muluzi TV tiyika in the comments below kuti mukayionere nokha ndipo mukachoka kumeneko mukhoza kubwerera kuno kwathu ku Nyasa VoiceBox kudzamva zimene akunena bambo Zubeir Muhammad Hassan kuti ati akuyankha ngati kuti response ku zimene ananena Bakili Muluzi TV. Ndipo mukamaliza mwachizolowezi timati musangotisiya choncho, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwaswera bwanji, mwaswera bwanji, mwaswera bwanji mabwana athu olemekezeka pa gulupu ili, gulupu limene aliyense amalimvera chifukwa chotsata chilungamo cha pa gulupupo. Koma mwachidule tisanayiwale, tikufuna tiayankhe a Bakili Muluzi TV, chibulutu chachabechabe chi chimunthu chimene chimagwira ntchito ku dpp, kukoka ngolo ndi mano ku dpp, akukalimbana ndi Atupele Muluzi pamene chimene chocho ndi chimunthu chopanda chilichonse, ching'ombe chapangolo chophula njola za moto ku dpp, alibe chilichonse mmutu mwakemo, ndiye akukalimbana ndi Atupele Muluzi. A Jane Ansah ayimira upresident wa dpp, akunena kuti tikavotera chinkhalambachi chi Peter Mutharika, chinkhalambachi, ndiye kuti tavotera a Jane Ansah. Nayonso a Jane Ansah ndi nkhalamba poyerekeza ndi Atupele Muluzi amene ukulimbana naye iwe chifukwa cha jealous yo, bulutu iwe ndi azinzako amene akunamisa. Ndikunena ati iwe wa Bakili Muluzi TV kumene kuli kuli uli kuliwo umve. Ndiye iweyo ukanena kuti Atupele Muluzi chipanda abambo ake sakadalidziwa buluku, nanga iweyo chipanda abambo ako iweyo buluku ukadalidziwa? Iwe ndiyo bulutu wachabechabe, kusowa cholankhulatu masiku ano eti. A Jane Ansah ngati anakhala maudindo onsewo, chabwino, lerolo maudindowo atapanga retire, lero akukayimira chipani cha dpp pamene anthu mmanamiza kuti akufuna kuyimira a Peter Mutharika bwa? Ife sitinkanena kuti a Peter Mutharikawo ndi chikwangwani chachabechabe chimene chikungolozera ku Lilongwe uku, ku Blantyre ndi uku, koma sichikukafika kumeneko. Kuseliko kwaima zimbava, zimbalangondo, zianthu zakuba ngati iweyo Bakili Muluzi TV amene ukulimisa ganyu ku dpp ko ndi azinzako, ulendo wa Boni Kalindo, ulendo wa Tanyiwa, ulendo wa Kinka, ulendo wa ndani, ena ndi ena sitiwachula, achaujeni matindani mapasta. Ndiye lero ukalimbana ndi Atupele Muluzi, olo manyazi osapanga kuti Atupele Muluzi tu atakulemba ntchito iwe bulutu ngati iwe ulibe chilichonse, mamina okhaokha. Sikuja unkapita ukanyengerera kuti Motsepe azikupatsani ndalama kuti muzinchemerera munthu iwe ndibasa ku dpp ko kuchita kulandira ndalama kuti uziachemerera dpp ko. Chipanda kupatsa akadakhala sakupatsa ndalama zoti uzidyetsa banja lako, uzidyetsa makolo ako, sibwenzi iweyo kukanda kumene koko, bwenzi ukuchemerera dpp iwe munthu osowa kolowera si uja iwe kodi, eh? A dpp omwe ankakunenani lero a dpp ndi amene ukuwapukuta pamene unkati ndi womenyera ufulu. Wopusa iwe, chitsiru munthu wa Bakili Muluzi TV. Ndikunena ati iweyo wa Bakili Muluzi TV ulibe nzeru, uzalimbane ndi Atupele Muluzi. Atupele Muluzi akuyimira chipani cha udf, sakuyimira dpp, sakuyimira zinkhalamba, sakufuna kukhala mkwapa mwa nkhalamba zopusa ndi zonunkha zopanda nzeru, anthu opanda kuwachita bwino a dpp, anthu oti anabadwa ngati nkhuku kuzipasira mulichero, zimakwera mulichero kupalasira pasi, anthu opanda zikomo, mbuzi za anthu, kuphatikizaponso iweyo wa Bakili Muluzi TV, munthu wopanda manyazi, ching'ombe chapangolo chophula njerwa za moto, dpp activist. Activist wachani, mbuzi ngati iwe? Palibe chiliponso ndiponso zolangula zinakuthera, anthu anakutulukira ungoso, palibenso amene amamveranso ma vn ako, mbuzi ngati iwe, bulutu. Unsiye Atupele Muluzi Apange za UDF. Iwe wa DPP ndi a Jane Ansah akowo akupange, akunena a Jane Ansah kuti akuanena kuti mukavotera DPP ndiye kuti mukuvotera a Jane Ansah. Ndiye kuti pamenepo akulakwisa chiti? A Jane Ansah ndi masandi running mate wa DPP, akulakwisa pati? Mukavotera DPP mwavotera a Jane Ansah, munavotera a Peter Mutharika. A Peter Mutharika sakukwanitsa ulo nkuzungulira komwe kuti apange ma whistle stop, angogona kunyumbako. Zimenezo zowalekerera pa running mate ayamba lero? Atupele Mulusana musile ulendo ujawo pamene amakupulumutsani kuti mwina mwake mubwereranso mboma, koma mabulutu ngati inu anthu a DPP munangokanirira, ungokhalakhala chete, jealousies, nkumati akawina DPP ndiye kuti Atupele Muluzi atenga chipani cha alowesa ku UDF. Kodi ichi DPP nchipani? DPP ndi bungwetu. Sana munawinepo, ndipo kuwina kwake apo muyambira pati? Muberanso mavoti ndi Tipex. Sizithekaso kuti zobera mavoti ndi Tipex ija. Wauza achampu yako iwe Bakili Muluzi TV, siuwinanso chifukwa siudayamba wawinapo. Mbuzi za anthu, anthu akuba, opanda zikomo, anthu opanda nzeru, kupanda kupanga ndani kugwirizana ukhale udani. Mbuzi forsake. Chabwino, iweyo bwanji ujeni akabambe aja anakalandira nawo ku MCP ko ndalama yeti? Aliyense amene sanapange nanu mgwirizano basi ndi adani anu. Mbuzi weti, shut up. Aujeni bwanji, aujeni mmatinda akabambe aja bwanji siulimbana nawo bwanji? Aujeni wodya zawo alibe mulandu, bwanji siulimbana nawo bwanji? Aujeni anangunga aja bwanji siulimbana nawo? Ndi mazawo amene ndiyo kumulanje komweko, wena akutyolo komweko, akabambe akutyolo komweko, aujeni anangumwa akumulanje komweko, aujeni amayi kousa kumulanje komweko. Amene usiulimbana naye ndiye ukalimbana ndi Atupele Muluzi. Inu tu anthu a DPP ndinu zitsiru, mbuzi za anthuzo, ndipo mukalimbana ndi Atupele Muluzi. Atupele Muluzi ndi wakumulanje? Atupele Muluzi ndi wakutyolo? Zitsiru, anthu opanda dziko mwathu ndi wanjeni. Forsake, kakokeni ngolo ndi mano uzikalimisa DPP komweko, mbuzi zanu. Ife tizikuyankhatu, ife ndiye tizikuyankha. Ine ndine Muhammad Zuberi Hassan, ine ndikukuyankhani ine. Wopusa iwe kwambiri, Bakili Muluzi TV, chitsiru. Umalimbana kwambiri ndi zako Samia Sulamani, wopusanso. Umuuzi aSamia Sulamaniwo, wopusa, wamva? Ndikukuuzani, zitsiru inu, mmalimbana kwambiri ndi Atupele Muluzi. Anakupangirani chani? Anakutengerani chani kujeni ku DPP kwanuko? Anakutengerani chani ku DPP kwanuko Atupele Muluziyo? Inu zipani zonse zimene zatuluka kumene koko, wodya zake alibe milandu, anankhumwa, akabambe akuchokerani komweko kwanuko. Osalimbana ndi amene, mukalimbana ndi Atupele Muluzi. Zitsiru inu anthu a DPP, mbuzi za anthu, nonsenu ma activist a DPP, zitsiru, mwamva? Mbuzi. Musiye kulimbana ndi UDF, musiye kulimbana ndi Atupele Muluzi. Kuukanani mgwirizano si nkhani, si chifukwa, chisakhale chifukwa. Inu pangani zanu, UDF ipange zake. Ndipase UDF akhala kuibera mavoti kwapitisa aka zonsezi. Nchifukwa ukuyikakamira UDF kuti upitirize kuibera mavoti. Anthu opusa inu kwa basi. Abakili Muluzi TV, umasenga kati dolo tiwe chitsiru. Ndakuuza ndinetu, ndakuuza ndine kuti ndiwe chitsiru. Ndazinzako onse ma activist nonse a DPP ndinu zitsiru.